hutan sunyi dan janji para penjaga. Di pinggir hutan sunyi, tinggallah seekor rubah muda bernama Raka. Raka selalu penasaran dengan bagian terdalam hutan yang katanya dihuni hewan-hewan bijak dan langka. Suatu pagi, Raka bertemu Piko, seekor burung hantu kecil yang terjatuh dari sarangnya. Meski berbeda, mereka segera menjadi sahabat. Raka ingin menjelajah lebih jauh, tapi Piko takut gelap. Suatu malam, angin membawa kabar. Raka mendengar bisikan dedaunan tentang penjaga hutan hewan-hewan, pemberani yang menjaga keseimbangan hutan sunyi. Raka dan Piko berjanji pada diri sendiri akan mencari penjaga itu. Mereka berlatih. Raka belajar membaca jejak. Piko belajar terbang diam-diam di malam hari. Perjalanan pertama membawa mereka ke Sungai Kaca. Sungai jernih yang dijaga penyu tua bernama Kura si hijau. Kura bercerita bahwa hutan sunyi sedang sekarat. Sungai mulai keruh karena pohon ditebang di hulu. Raka dan Piko masuk semakin dalam. Di tengah kabut tebal, mereka bertemu Giru, serigala abu-abu bermata tajam. Giru menguji keberanian mereka. Mereka harus melewati padang kabut yang membuat hewan mudah tersesat. Berkat kerjasama Piko memandu dari udara, Raka membaca jejak mereka berhasil. Giru memberi mereka tanda taring. Tiba-tiba, kabar buruk datang. Bukit Rimba terbakar. Raka, Piko, Giru, dan Kura harus bekerja sama memandu hewan-hewan keluar. Di sini, Raka belajar arti pemimpin. Bukan yang paling kuat, tapi yang paling bisa diandalkan. Setelah api padam, hewan-hewan berkumpul di pohon tua. Penjaga hutan yang lain datang. Bara si beruang, Lulu si rusa, dan Nino si ular sawah. Mereka menunjuk Raka dan Piko sebagai penjaga muda. Tugas pertama mereka, menanam benih pohon di Bukit Rimba agar hutan pulih. Di malam purnama, Raka dan Piko berdiri di Bukit Rimba yang hangus. Mereka menancapkan benih pohon di tanah. Di bawah sinar bulan, mereka berjanji, kami, penjaga muda, akan melindungi hutan sunyi, hewan-hewan, sungai, dan tanah ini. Kami bukan hanya penghuni, kami penjaga. Musim demi musim berlalu, pohon-pohon baru tumbuh, Sungai Kaca kembali jernih, burung dan kupu-kupu kembali. Raka, Piko, dan para penjaga hutan berdiri di tepi hutan, mengajarkan generasi muda untuk menjaga alam. Hutan sunyi tidak lagi sunyi. Hutan sunyi kini bernyanyi tanda janji para penjaga ditepati. Hutan sunyi yang mulai pulih tiba-tiba diguncang. Kabar aneh. Angin utara membawa bau asing, dan burung-burung terbang menjauh dari sana. Para penjaga hutan berkumpul. Lulu si rusa berkata dengan suara gemetar, ada sesuatu yang datang dari luar hutan. Sesuatu yang bukan hewan, bukan angin, tapi menghapus jejak. Raka dan Piko ditugaskan untuk menyelidiki. Mereka menembus hutan utara, menemukan pohon-pohon tumbang tanpa bekas kapak. Sungai kecil yang mengering seolah airnya dicuri. Dalam pencarian, mereka bertemu sosok misterius, Ira, seekor kucing hutan tua yang hidup menyendiri. Ira memperingatkan mereka tentang bayangan besar, kekuatan tak kasat mata yang menyerap hutan secara perlahan udara, tanah, bahkan suara. Raka menyadari, ini bukan musuh yang bisa dilawan dengan taring atau cakar. Ini kehancuran dari diam ketidakpedulian. Di tengah malam, di dekat mata air tertua, para penjaga mengalami mimpi yang sama. Hewan-hewan kuno, penjaga leluhur, muncul dalam cahaya. Seekor kijang bersuara, kalian sudah menanam dan menjaga, tapi masa depan hutan bergantung pada cahaya yang lebih dalam. Kesadaran, para penjaga terbangun. Raka menggenggam tanda daun dan taring di dadanya. Ia tahu,
Ini bukan hanya tugas menjaga, tapi menyadarkan semua makhluk bahwa hutan adalah rumah bersama. Raka dan Piko mengusulkan rencana besar. Seruan hutan, pesan untuk semua penghuni hutan, dari yang terkecil sampai yang paling kuat. Dengan bantuan Ira dan Kura, mereka menyusun jaringan. Rayap membawa pesan lewat tanah, burung lewat langit, ikan lewat arus sungai, bahkan manusia cilik dari desa pinggir. Hutan anak-anak yang dulu menebang pohon, mulai diajak, mereka diberi benih dan kisah. Bayangan dari utara kini hampir menyentuh jantung hutan. Sunyi, akar-akar tua mulai mengering. Tapi kali ini, hutan tidak diam. Suara serampak terdengar. Nyanyian, auman, citan, gemuruh semua hewan menyatu. Anak-anak manusia berdiri di sisi bukit, menancapkan tiang kayu daur ulang dan menulis, wilayah penjaga lindungi atau lewatlah diam. Untuk pertama kalinya, manusia dan hewan berdiri di satu sisi, melindungi hutan sunyi. Saat bayangan sampai di batas hutan, ia tak menemukan ruang kosong. Ia bertemu perlawanan yang bukan dengan senjata, tapi dengan kesadaran dan cinta. Tumbuhan yang baru tumbuh tidak roboh, sungai tetap mengalir. Hutan tak lagi sunyi, tapi bergaung dengan semangat hidup. Dan saat pagi datang, bayangan menghilang, terserap oleh cahaya pagi dan semangat para penjaga. Tahun demi tahun berlalu, Raka dan Piko kini bukan hanya penjaga, tapi guru. Mereka menulis kisah mereka di batu, dedaunan, dan hati para generasi baru. Giru, Kura, Lulu, Bara, Nino, Ira semua menjadi legenda yang tak pernah dilupakan. Hutan sunyi berubah nama. Hutan bernyanyi, tempat di mana alam dan makhluk hidup saling menjaga.